Hello, meic guaymei. Neihlamei ganv nei, thuanc riu e. Azanc rui Gaithailu Gonmei kau e. Ai asei swlou nimei lu hei, Kurai Pong. Nzian e ai mu, aram kai luang luang sa, bang rui kalim gayna tau bam. Maansei na swna guang dat tui la, kurai puang swna guang puanglou dat ni e. Kurai puang rim rui maansei na na lungning ta thu, khou nzianna ti ningtowlou dat re. Maansei na na hei mu, guang tuai kan ni thei, guang dat nu lak khe tiki kurai puang du. Lui kan sini puang dat nu, we mun puang sana. Ram kai lung ta phang zau puki, chingwan gaymei rui ding rianlouna, charui puan rui lui guang pwkhou, howloumei kathui lung khou, nzianmei lungning ni patlou e. Nei pat zau, nei kei zau, akai luang ta ningtow e, aram zau ram tau khou puang, bammei kurai puang. Tu kandih rui nai bam sa, puang kim dat lak khe. Ram kai lung ta phang zau puki, chingwan gaymei rui ding rianlouna, charui puan rui liu li guang pwkhou, howloumei kathui lung khou, nzianmei lungning ni patlou e. Nka karuang pung thau, na kaling ta karutlou, changluang sang na ta chini, twna ai mu ryanramei thay mak khe. Nka karuang pung thau, na kaling ta karutlou, changluang sang na ta chini, twna ai mu ryanramei thay mak khe. Ram kai lung ta phang zau puki, chingwan gaymei rui ding rianlou, charui puan rui liu li guang. naina daplou kho. Okay, I heard that. Niw ready swan dar khou ni. Thank you ding the, meic guayna kingai ta ban daina daplou ta kho. Kaluna tu su the ke, kalun how zat makmei ganv sek naina sa bam e. Mpeyna kakhwan kumna kalun ni gay ding e. Mpeyna swan sui the, thank you the, lu gay thai lui guanmei. Next khou special song kai rey ru khou, Pou Ramo Kamei, mei ready swlou e tei. Kamei swlou puni mi tang tei request lou ni Rongmei Cultural Show, led by Lu Guipuang Liu Guanmei, Gaipuang Liu Guanmei, sorry, Joint Secretary RCPD and team, nangniw tei ready swlou tho. Pou Ramo tuang lu hei lu e tu the, nangniw guay rui na zianlana cultural show tei guangna lialou tho. Thank you the. Hello. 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 Good evening. Happy Gangrai. Ai swan na mei lei khou zian niu lu swlou ma. Hindi lu sw lei de. Makhang ni o kai ro du kanai na mei sw na. Hindi lu lei khou, akai apamei akhang tuang na kalau de ke. Lau tu kamei bam mak khe, ai kazanc tu pan mak khe. Kumna anei ni swan chamloumei lu e, GNU Triple S khou ta. Live atau twna karaoke swna swanlou pung e. This sounds better. Get out from the town. वो बाहर जाके हमेशा कहना, यहाँ का सिस्टम ही है खराब। वो जाके कैंटीन में टेबल बजा के वो गाने गाना यारों के साथ। बस यादें, यादें, यादें रह जाती है। कुछ सोची, सोची बातें रह जाती है। बस यादें, यादें, यादें रह जाती है। कुछ सोची, सोची बातें रह जाती है। बस यादें। ओ पापा का साधना, ओ कहना मम्मी का सो भी गया। तुम्हें तो बस नजर आता है, जहाँ मैं पैसा मेरा ही खराब। तो दिल में सोचना करके कुछ दिखा दे, वो करना प्लानिंग रोज नहीं यार। लड़कपन का वो पहला प्यार, वो लिखना हाथ आंखों पे A plus I, वो खिड़की से झांकना, वो लिखना लेट उन्हें बार बार, वो देना तोहफे में सोने की बालियां, वो लेना दोस्तों से पैसे उधार। यादें, यादें, यादें रह जाती है, सोती, सोती बातें रह जाती है, बस यादें, यादें, यादें रह जाती है, कुछ सोती, सोती बातें रह जाती है, बस यादें। ऐसा यादों का मौसम चला, भूलता ही नहीं दिल मेरा। कहाँ मेरे जिंदगी और किताब, मोहल्ले की वो शक्ल और मेरे यार, वो रंग को चमकना, सुबह घर जाना, दूर की दीवार, पुरानी चीज और किताब, मोहल्ले की गपशप और मेरे यार, वो रंग को चमकना, सुबह घर जाना, दूर की दीवार, पुरानी चीज और किताब, मोहल्ले की वो और मेरे यार। Thank you. Yeah, one more song. Rong. Ai thai mak de. Ai thai mak de. Mak de. Ai thai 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 mak de. Panty khou zinna la e e e sa. Dini lo ma lo. Kamei panty e sa. Dini lo ma lo. thay mak ding, mei thay mak ding, ai thay mak ding. Ai thay mak ding, ai thay mak ding, ai thay mak ding, ai thay mak ding. Panty khou zian la la e sa, e ni na ba kum, tat kamei panty the sa. Ai thay mak ding, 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 ai thay mak ding. Thank you. Wow. How ai ni king ai bo. Sasui ding ni. It's not just songs, it's also dance, it's everything. Kumna pelvic thrust movement tu ni, kalai kadik ni ta ni. Shakira song katum mai kumna. Sei ha ding e, pau na. Hindi khou rui sa e the, umar to bada hai lekin dil to bachcha hai ji. Thank you hak the, mathang khou ni, kaganv nai the tilou ta puni. Kumna, pou Gugu Rongmei rui ready swlou e the, nang tau kaganv laalou nuh the. Kumna hei tang khou. Okay. Slight change nai the program khou. Tau hei dance lou rei dar khou, lu king, lu kanei ni king kan the kum thena. Cultural duet dance lu Cecilia Kamei and lu Chungbamliu Longmei. Nang nai rui na ready swlou e the, kanei kaganv tiilou the, stage hei bung ngalou nuh the. Mathang khou chamdan bam khang pou Namdi Sing Kamei. Chamdanlou bam pu tho, mi tuang dance hei luai kani tu the, nang rui kaganv guang laalou nuh the. Kumna pou Namdi Sing Kamei luai kani tu the, Rongmei cultural show ni guay de zalouna ready swlou the, nangniw tuang show ta lialou pu tho. Come on, let's. Gay the, kaganv hei delay sw mak khang ni. Pou Namdi Sinkapmei nang rui ready sw the. Nang rui stage khou ngalou nang the. Lu gayna baanv daina daplou khou, Pou Namdi Sinkapmei. Pou Namdi Sinkapmei's musical journey is adorned with remarkable compositions. Hello. Hello. Meic guayna ta gaymei zingbangc. Hei tei ngam the. Lu sa na khou ni. Third place, number 7. Tangmei lo. Phui riau khou dungc tei nang rui apam khou kai e. Tangmei lo. Lan rui kum swan mei ta, ai lou ni akum. Akum than si mei ta, ma ke ai kum, ta hou lou ma. Hei tui khat thi de. Trailer de. Movie ban khou trailer ban ni so. Hei tui the. Hello. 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 Okay, okay. Push lou, push lou, push lou. Kumna sa, lau si rui la ganv thui ma, nau simei kau ni mu thui mak ge tu e. Kumna nunc ni hei, kaganv chana mi o. Ganv nunc ni kawmei tei zaucna kaw o. Lun chana zaucna kawlouna ti, niau wana wrestling sw na ni ning ngam mak ge. Okay, track please. Lu keng kai de. Ai thu kamei de, nang ni ka bam nu bam nu e. Tampui tampu si kau lamei sw ti sau ni. Nang kiang nganv khou, kiang pui phailou ta tu gay tu si bo. Phai gay tu si. Track please. Meic guayna sw zau khou ni. Tingzan san zan pou, kau na bam sini. Nang thai lu ganv sw, tau man lung mak khe. Ai tu kamei de nang tu. Au la nu khang hei, kin tau nganv tu bam e. Tingzan san zan pou, kau na bam sini. Nang kai nu ganv sw, tau man lung mak khe. Ai tu kamei de nang tu la la la. Au la nu khang hei, kin tau nganv tu bam e. Phu bam e, twmei kaba tu, tau nganv ma e twmei. Hello. Kaganv tingsan, kaganv tingsan aman kamei lu e. Kumna, ai, asan manga, dala nei kadau na ti de, Mizoram thu track kasiam lou damei lu e. Meic guayna thaymei lu de, meic guayna sw cham hu de. Hui, lay dungc rit bang sang kasuam mau ri nungai tuang de. Ai dingna hui swan nu, tu de swan ga nu de swan nu e. Dungc bammei nunc ri ni hui kum se. Track please. Hello. Kaganv nai di sw ni. Tang sw mei lu rui khat na si de. Hello. Hello, sw cham ni. lam ngai e. Lam mak kui re re. Thank you. Meic guayna rik rimlou amo ai lak ken khana khat kanei na salou ni. Mei lu hei meic guayna rui doubt sw bam e. Original thau cho, thau cho thay bam ni. Ni, nganse rui tu thay bam e, nganse rui doubt nai na bam e. Makamei ganv hei 2001-2 khou. Mei hu khou, 19 audio ganv khou, apulau khang nai rui salou tuang e. Tiki 2002-3 zang khou, visual patmei ganv khou, permission makna namlou tina. Mei tuang makamei ganv hei, mei tuang cassette hei, mei tuang makamei ganv hei, lu khan ram mak ge, lu rui kanei rui kathumh e. Khui ta ban sw khan tuang e. Copyright tuang ni, ban sw khan e. Khui ta, khapna rama sw kan the, kalingmei thu, mei lu hyloumei thu, aram Muktimei rui hylou tuang e, Muktimei ni, brother Thuangam Lung rui hylou tuang e, tune ni kamei bolou tuang e, mei dau ta music rui Zengam rui silou tuang e. Kumna, mei lu hei ban swna nai bammei tuang tang khou ta, khamnai, khamnai nunc pou thu apulau the, tiki atau swmei, kana swmei, ai rui lu swan nina, ai rui passion swna, ai 2014 khou atuang career khou tuang e, tiki ai tai lu swan thau e, mei dau ta. Atuang original bam ni tiki khui tu ai ta ni thaylou mak ge tiki. Mei lu ban swna nai bammei tei thau zeng khou ni, zing khou ni, king nina bam guay thu king nina tiki tau mutlou ta ti thu. Khui tu rui, tarimei ta nai khou ta, apulau swmei rui akhang 2014 khou hang copyright ta ti dana, ai rui re-record swlou tuang e. Original tu ai ram mak ge, apulau khang nai rui de. Kumna, mei ta clear, tau social media khou ni ni, tabui khou ni, Facebook khou ni, Insta khou ni, swna bammei ta. Ai mei ta clarify sw, ai khang kaganv gay, akhang kadaw kadat gaymei ta khang phang mak tuang ni. Original tu ai ram mak ge. Kum khwan sini kaganv khat khou maan kamei lu ta, kadaw swmei ai namdi sin kamei ai rui na. 2014 khou ai rui zaylou ta tuang e, twmei ta, mei guayna clarify sw tuang e. Thank you. Thuanc ku the, pou namdi sin, king gay ni king si bo. King gay ni e, thuanc ku the. Katuang lu hei kaba peyna dui nang lu tang tang e. Twna lungning hei mei thin de tu sin tu za. Tang e, e tang e te, nau si kaumei hei mu thui mak ge tu e. Peyna thukmei tuang e. Aniu pang khou pastor le reverend peyna dungc bammei ke Bible verse khatna ai salou ni e mei tuang remark khou de. Kara karing gaymei now le, kailung khou lungc kariu bammei suang, kainam thangc lungc bam kanmei rui gay e. Hei lat khu ding, suina sanei, suina padeih the de. Ai kiuna sa tuang e laling the. Twna ganv guay tei cheksinlou. Cheksinlou, ai tu thay mak ding. Okay, mathangc khou nai bam khe Rongmei Cultural Show, led by Lu Guipuang, Lu Gaipuang Liu Gonmei, Joint Secretary RCPD and team. Nangniw guay rui na ready lou e thei, ni rui masutna bammei, hawai kanmei, Rongmei Cultural Show tei mei guayna zauc cham na ra khou. Gonmei lu the ganv guay tei zauc si o. Bandaina daulou tho, ready sw bam the, model and modelers guay ta. Let's give a round of applause, everybody. Mathangc khou patna bammei hei, Pou Chamthai Lungriamei, hei now thei aniu tuang hawai kamei traditional tuang tiilou bam tuang de. Bandaina daplou khou Mister Chamthai Lungriamei. Atau patmei pu zanc ruina, Gaymuilung Gangmei twna kaw e. Aniu tuang Ruangmei tuang traditional item the, kamei rui sina bammei hei pui khatni guay sai sina bam tuang the. Hawai ni e, mpeyna hawai e. Kau pat datmei pu zanc ruina, Zin Kamang Buanmei twna kaw e. Kamei kiuna bammei hei, hei ngau the, azanc hei Zin Kamang Buanmei. Kamei ruina rih ganv khou, aniu pupouc ganv khou, pui khatni ndi, shield, sina bam tuang e, hei aniu tuang traditional attire khat the. Mathangc khou pat puni the. Tau patna bammei pu zanc ruina, Chungbamliu Longmei. Kamei pi bammei pheysuai rui Thangau Pheysuai. Aniu tuang Ruangmei tuang costume tuang hawai kemei khat the, Thangau Pheysuai the, kamei tiuna bammei hei. Tau patna bammei hei, lu tuan gaymei lu phaanmei, hawai kamei, suai suai bam the, mak guayna, sina tau bam tho. Sei the. Tapatlou datmei pui zanc rui Ningsuimei Zaengmei twna kaw e. Pat bammei rui na lu Ningsuimei Gaengmei. Tu phey suai the, suai na bammei kamei. Aniu Ruangmei khou tu phey suai twna sa bammei tu the, suai na bammei. How ai ding e. Tapatlou datmei pui zanc rui Zauzianlu Thaumei. Tiimei phey suai rui Rengdai phey suai. Tapatlou datmei pui zanc rui Kaina Kamei. Tiimei phey suai rui Lamtin. Bammei rui na Zinbina Malangmei. Traditional le western fusion the, pin bam ya. Kadik na salou bammei hei, Lamzek Kilu Phaomei. Lamzek na suai the, mixed with pink. How ni how si bo, thai nu e, ta kau lo, how ni how si bo. Lau pana bammei rui na Regina Gangmei, Langzin phey suai the, suai na bammei hei. Kaniw tuang traditional item kau the, pana bammei hei. Kaluang, sorry. Kaluang twna kau e. How gay e, kasi ding e. Liangmei khou pat ni the, lu tei sam liu guangmei. Hei ni Langzin phey suai mei the, na sin bammei tei pantang lu the, nap, nap kagammei lu. Tau ba, huay riu si se. Mi Japan, Korea, China mei pang ra, Ruangmei sin de. Aniu rui nzianmei function nang convener kaipui the tu e, huay nang mei ba, dai na dau ba o. Kamei pau ni neihla ma na photo na video na bam kum the. Models guay na khang bam dai na dam lan khou. Ladung mei guay na mei one by one display sa bam the. Bam de tap tap ta lou o, encourage lou o, allow ra ni de. Mei na sisi ding e, tu tian ni hawai e. Let's all give a round of applause, everybody. So beautiful. So elegant. Just looking like a Wow. Beautiful. Langzin phey suai. Wow. Langmiu phey suai. Wow. Pheingau phey suai. Wow. Photo nam si na nam na tha, photographers guay ta. the persons who are behind the scene, the showstopper of the night, Miss Gaiphungmei Rose Gonmei and Miss Luzai Gangmei. Meic guayna ding thau la, thuanc ku lou o. Meic guayna ding thau o. Showstopper nei ne, dungc ni dungc ni la khwan ne ni wa. Bam daina dap lou khou. Mpeyna creative sw e, ni Rongmei pang ni sw sina swmei nai gay ni e. Singing the. Dungc kailou ta de, thuanc ku guayna. Guayna dungc kailou ta tho, thuanc ku the. Thuanc ku the, ni tuang Rongmei cultural show hei lian suina lialou kan the. Mathangc khou pou Gugu Rongmei, mei rui lwsualou dat puni. Mi guang makmei hu khou aniu food for thought khatna tiilou ni e. Aniu taw sabon guay hei Koreamei, Japanmei lui khang puan piu puan rey, latsa khou mpeyna swsing laek bam nu de tiki, aniu kalum khou thu, khui tumei, ngari tumei, kampai tumei Rongmei de. Na aniu Rongmei de twmei proud swmei khat nai khou ni. Ai rui Rongmei tw tha ringsaeng diu kau khou ni mei na. Rongmei! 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 Thuanc ku the, taw thu pou Gugu Rongmei, mei rui na katuang lu rui na mei ta entertain loumei sw kan ni tho. Hello, hello, check, hello. Guayna ta gaymei tingzin. Ai rui sora rui ne, mei rui na, asei hei release swmei lu, mu kai thui mak, mei lu swlou the. Hello, twna le ga, nzian, nzian, nzian na, now kala, ni kumna lana, twna pui rui tamloumei lu, ga lu ning he. Cecilia lana Chumbamlu tei ready swlouna bamlou. Cultural duet dance. Cultural duet dance nei tei lu, Cecilia Kamei khatni lu Chumbamlu Longmei. Nana nei tei ready swna lou bam khou. Slight change nai the, kamei hei tingsikmei twna kalam na rey the tu. Dance la rey, khang ni dance ni gay dai. Mei peyna kapit sui bu e, Delhi. Stage khou guang nang nei tuang traditional dance talent show ta patna lialou tho. Gay the, samdana bammei da khou ni tuang program committee rui na certificates asei tiipatlou rui ni na sana bam e, kanei khang kan tiilou ni. Mi tang thu Gugu Rongmei tei, nang tuang track tei release lou e the, nang kalang guang lou tho, mi tuang kan luai lou e the. Kumna chamlana bam khang lu Cecilia Kamei, Chungbamliu Longmei, nai ni release na bam lou tho. Wen ta gay tingzin, gayna bam gay kum di cho. Kaga kuan bammei ta khou kumna certificate se hei kumna pa khou twna kumna ning di the. Kumna na sa e, compare sa chuina swloumei nai, kazanc rui na G Jessica Gaymei khatni Mister Gaisuamrei Panmei nai kumna thunc ku the tuang tuang certificate hei ni tuang ngai kan di nai kumna kumna laalou puni khang kumna zak rey e, rey liang mak khou G Jessica Gaymei. Gayna bam train ni kalou khou. Mathang khou, Pou Gaisuamrei Panmei. Lanai rui na pai na sa train na sa e, compare to train na tulou tuang the. Niw ngai khou ni za ni. Bam nai the, thunc ku the, twmei tuang. Tei hei kumna. Lam tuang the, thunc ku the. Kumna na sa e hei, ni tuang event khou photo capturimei, video capturimei ganv thumh ni nai na bam e. Mi hei mathang thang guang laalou pu aniu thunc ku the twmei tuang di the, Mister K Razuaklung mei. Mathang khou thunc gun Thui Liangmei. Mathang khou Mister Gaidianlung Kamei. Thunc ku the, bam daina hiulou tho. Mathang khou Thuikamang Liangmei. Professional photographer the Thuikamang ni, wedding khou hamei the, any event khou kata kumna contact swlou nuh e. Mathang khou nai dana bam the, Mister Gaihiamlung Kamei. Nana kamei ni professional photographer the, kumna last freshers meet ni, Rongmei tuang freshers meet khou kanei rui na ni, kaniw rui na ni kumna cover sa suina swlou tuang the, kumna, kaniw ram bai na nai khe, kum sini thunc ku the, tuang tuang ta kumna tiilou the, thunc ku the. I would like to give time for Gugu Rongmei. Hello, hello. Tau sw khou. Zianmei rui, alung khou pa tik bam e. Swn si za Tingmei nkhumei hanei bap bap the, ning ki nang thin ram dai mei. Kan ru gaymei ta hou ki nang ram gay, ta na ning tau e ai ram zian tan suan na. Dumei kum tu the nang akhang zianmei ne, nang rui galou tumei tang mu kai thui ma, mu kai thui ma, mu ngam thui ma ke, mu kai thui ma. Tei the. Ma next song na thaylou. One rui thaylou, one ting ai lou. Your heart and love will always be a home for me. Ai rui nang ta nzian e twmei lat tei nang khou mei sa patmei ta kahow e sw ni e. I wonder if you love me, I wonder if you want me. Thaylou o, aramzian e thaylou o. I wonder if you love me, I wonder if you want me. Thaylou o, aramzian e thaylou o. Lungmei apanty khou ai, kahouna tat guangmei cheng kem. Lungning pian mak tuang mak ge, nang ta kahowloumei twmei thaylou o. Kalailou akhang rui, alungning thi kabiulou riu. Makumna pingzau bam the, guang nimei neihlamei give me your heart and love will always be a home for me. Ai rui nang ta nzian e twmei lat tei nang khou rui sa patmei ta kahow e sw ni e. I wonder if you love me, I wonder if you want me. Thaylou o, aramzian e thaylou o. I wonder if you love me, I wonder if you want me. Thaylou o, aramzian e thaylou o. Nang mei tingsaeng zian hung nimei ta kan kamat chum bam e. Sat e kau rui ai rui na swn bammei hei. Nang ta kahow na khang sw ni bammei hei. Nang mei tingsaeng zian hung nimei ta kan kamat chum bam e. Sat e kau rui ai rui na swn bammei hei. Nang ta kahow na khang sw ni bammei hei. Kuni hei. That was amazing. Thank you so much for singing for us. And now I request Lu Cecilia Kangmei khatni Lu Chungbamliu Longmei for the cultural duet dance. Mi tang khou chamdana bam khang Dingrian Lam, led by Pou Philip Pougangmei and Pou Pouning Panmei. Meic guayna mei involve swmei dance tei twna sa bammei leader kanei nai e, na members guayna mei tingsik bam tei kathu lun gut gun kai dam the. Okay, they're here. Let's give a big round of applause to Lu Cecilia and Lu Chunbamliu. Thuanc ku ding the, lu Cecilia Kamei, khatni lu Chungbamliu Longmei. Kanei na hawai tamei cultural duet dance lialoumei khang ta. Meic guayna baanv daina daplou ta khou. Siandai lam, lam nimei guay tei, tau thu nangniw khang kaganv tiilou the. Rongmei Women Cultural Dance Troupe. Kaniw guay rui na Siandai lam twmei lam hei lian palou puni the. Program khou slight change khat nai the. Dingrian lam twmei tei, inconveniences asei naimei zaeng khou leaders nai tei sa mak khe twna mi tei cancel sw puni the twna tithay guang the. Kum thena mi tuang Siandai lam hei luai thei aniu pazeihmei ganv nai puni. Vote of thanks guang mak khou. Tau thu, Rongmei Women Cultural Dance Troupe tangniw rui na ready swlou e thei, Siandai lam tei pana lialou pu tho. Mi tuang lam hei, kaisu banru patmei ganv khou kalamhmei lam e twna sa e. Meic guaynamei zauc sina zauclou ra khou, ni tuang tradition khou mpeyna hawai hawaimei lam nai ding e. Kaniw rui na pari ta the bang daina dapna ri ni riulou khou. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Mei nang pu ding pu swna. Mei nang pu ding pu swna. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Mei nang pu ding pu swna. Mei nang pu ding pu swna. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Mei nang pu ding pu swna. Mei nang pu ding pu swna. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Mei nang pu ding pu swna. Mei nang pu ding pu swna. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Dali zak khou kummei nang pu nam dau kai dai. Mei nang khou tingpuk swna. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu tingpuk swna. Mei nang pu tingpuk swna. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu tingpuk swna. Mei nang pu tingpuk swna. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu tingpuk swna. Mei nang pu tingpuk swna. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu tingpuk swna. Mei nang pu tingpuk swna. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu tingpuk swna. Mei nang pu tingpuk swna. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu tingpuk swna. Mei nang pu tingpuk swna. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu tingpuk swna. Mei nang pu tingpuk swna. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu mak pu guay phey nai thau kai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu mak pu guay phey nai thau kai. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu mak pu guay phey nai thau kai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu mak pu guay phey nai thau kai. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na bam pu ai. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na bam pu ai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu tingpuk swna. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu mak pu guay phey nai thau kai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Pu mak pu guay phey nai thau kai. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na bam pu ai. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na bam pu ai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu mak pu guay phey nai thau kai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu mak pu guay phey nai thau kai. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na bam pu ai. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na bam pu ai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu mak pu guay phey nai thau kai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mei nang pu mak pu guay phey nai thau kai. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na bam pu ai. Mei nang pu tingpuk swna. Nang khou mak mei ta sing nam na bam pu ai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Mak pu guay phey nai thau kai. Li dang khou mei nang pu lung thau kai dai. Pu mak pu guay phey nai thau kai. Ai nang pu, pu swna, nang khou bam ai ta, kumai nang pu, pu swna, khou bam ai ta. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Mai nang pu nang khou bai, bai nai khou bai, mai nang pu, pu swna, nang khou bam ai ta, nang khou bam ai. Mai nang pu, pu swna, nang khou bam ai ta, nang khou bam ai. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Khou bai, bai nai khou bai. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Pu nang khou bai, bai nai khou bai. Mai nang pu, pu swna, nang khou bam ai ta, nang khou bam ai. Mai nang pu, pu swna, nang khou bam ai ta, nang khou bam ai. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Mai nang pu nang khou bai, bai nai khou bai. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Mai nang pu nang khou bai, bai nai khou bai. Nang pu, pu swna, nang khou bam ai ta, kumai nang pu, pu swna, nang khou bam ai ta, nang khou bam ai. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Mai nang pu nang khou bai, bai nai khou bai. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Mai nang pu nang khou bai, bai nai khou bai. Mai nang pu, pu swna, nang khou bam ai ta, nang khou bam ai. Mai nang pu, pu swna, nang khou bam ai. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Pu, pu swna, nang khou bam ai. Pu, pu swna, nang khou bam ai. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Pu nang khou bai, bai nai. Ali nang khou kumai nang pu nang dau. Pu nang khou bai, bai nai. Pu, pu swna, kumai nang pu, pu swna, nang khou bam ai, kazi nang na bam. Hello, hello. Thuanc ku the, Siandai lam hawaimei, lam naumei, Rongmei Women Cultural Dance Troupe guay khang paan daina damlou kho. Meic guayna mei tingsik khwang the twna lwm e. Tau thu pazeihmei ganv lau puni the, meic guayna tingthau dar kho. Okay, volunteers guay khou tina request lou ni, seat arrangement hei tina pazeih gaymei na siamlou o twna program committee ruina request na bam e. Middle row ta tina chairs asei lagalouna pazeih gaymei nuh thiak kan siamlou hamna pu. We would also like to thank our co-sponsors, Faith Hill Biotech, Remley Hair and Beauty, Malangmei Brothers, United Builders India, Mahesh Sharma Greenland Associates, and our well-wishers. We thank you all. Right after this, we will have vote of thanks by Pou Pheyneigung Rongmei, Function Secretary, Ganngai 2024, and then that will be the end of today's celebration. Meic guayna mei talou ri ho, program hei luai kani the. Seat arrangement ta volunteers guay tina simei na salou tho. Tau hei meic guayna pazeih sam lum kut gualou ga tho. Requesting all the volunteers, please come and arrange the seats. Thank you. Arrange swna bam khou certificates asaekc ni tuang secretary ruina tii patlou dat puni e, kazanc kazanc kaw palou e the, zelouna guang laalou po. Hello, hello. Gayna arrange sw bammei dak khou kumna certificate hei kumna tii pat da khou. Aniu tuang artist nunc, lu suan chuimei nunc khang kumna, ngai. Hello. Hello. Committee zaeng ruina certificate hei lungc ku hei tuang tuang kumna siam louna bam e. Kumna rey ding khou, Pou Nabising Kamei. Mi hei ngai. Mi tei convener zaeng ruina guang mak lam pu. Mathangc khou Chungbamliu Lungmei. Mami tei guang mak pu. Kumna Miss Cecilia Kamei. Mei ni mami tei guang mak pu. Aniu, ku the, tuang tuang di the. Chungbamliu Lungmei. Cecilia, duet dance three na swloumei nai tei, nzianlouna guang mak pu. Gayna bam daina hiulou khou. Everybody, let's give a round of applause. Cecilia. Kan ku ding the. Gayna bam daina hiulou khou. Next khou Mister Silas Panmei, mami tei guang mak pu. Lu suan chuimei, Mister Silas Panmei, ni pang khou bammei thei guang mak pu. Mathangc khou Mister Ramo Kamei, ai thay mak ding twmei lu sualam pu, phau pu. Kani guang mak pu. Silas guang the, Za Ramo guang the, mathangc khou. Gayna bam hiulou khou. Mister Gugu Rongmei. Mister Gugu Rongmei ni bammei thei guang mak pu. Mathangc khou Gaythailiu Gonmei, Miss Gaythailiu Gonmei niu hei. Silas, thank you. Bam daina hiulou khou. Bam daina hiulou khou, gayna mei. Artist guay mpeyna kaganv rey patlouna, aniu mi tuang event khang rui twna aniu lu gaymei aniu khang entertain swloumei khang ta. Gonmei, tani thungc ku the, lu suan chuina. Ani kamung ta tiki ku lam thungc ku the. Kumna Gugu Rongmei, bammei thei guang mak pu. Gugu Rongmei, bam bam tani. Ai zai kumna khou, zai nga ti tang lam ni the, thungc ku the. Okay. Tau hei, pazaihmei tuang style hei, tina highlights lou ni e. Duimei thiak hei, twna khat, gaanv khat, twna khat, gaanv khat. Dui ni na e twna, volunteers guay rui na sa pana bam e. Hei ta, tau kading shuffle sw tho, twna cham dungc bammei guay ta, twna khat, gaanv khat, nuhmei kam. Dungclou khou, pazaihmei tuang kathiak the tuaimei ha. Thakumhmei chance la ni bam guay ni. Twna khat gaanv khat arrange lou kham pu tho. Za lani thaymei tei, bammei thei, nau sung put. Kumna lu leads lou nimei guay ni stage khou guanglou kham o. Seat hei arrange bam da khou certificate kasei hei kumna, certificate of appreciation hei kumna tipalou tamei ni the. Riding khou Mister Lucas L Kamson, CSS hei short speech tichuina tiloumei tuang da. Lucas tei bammei thei guanglou pu. Gay the, katan za the. Gay the kumna sei hei sound and display moderator, moderate swna swloumei pou Mister Namkandai Gonmei, ani Mister Mordecai Daihmei kanei kha. Bam daina taplou khou. Sound and display in charge pou Namkandai Gonmei, ani Mordecai Daihmei. Nai tani thungc ku hap ding the. Za Namkandai hei dula nai tei zei mak nga. Ai a sw tang kai tuang the. Gay the, kumna na next tau ni, co-sponsor nunc khang ni kumna tii pat ni, lana bamlou khou de khang kumna zam khang. Lu list lou nimei guay tini khou bum dinglou khang pu, lu le lam list lou nimei guay ta. Meic guayna mei participate sw sini swlou o, mi tuang hei khap liangmei activity di the aniu. Ganv ngai hei guang nang guat na de, meic guayna mei. Screen khou lu pat ni guayna follow sw de. Hello. Chan nam kan nai, pazai ru number 1 de pat pro ko. Repeat swna kalui dana tithay pare, twna khat, ganv khat, twna khat, ganv khat, dungclou kham o, nuhmei kam. Dingna bammei guay tini arrange lou nuh de, twna cham dungc bammei guay tini shuffle swna dungclou o mi hei, meic guayna pazai gay khang sana bam tuang e. Meiteilonda hairidi nupa ama, nupi ama, phambiu. This is a formal request, a formal request to every girls and boys. Please do cooperate. Thank you. Hello. Tau hei seat arrange sw tu bammei da khou, pi palou tu mei ni the. Certificate of Appreciation for Cultural Drummer, kumna drum hiuloumei nunc tei mathang thalou thei kumna guanglou pu o. Mister Pauning Panmei, mi hei Rongmei Phom Delhi tuang chairman swna bammei Pou Levi Thaymei kakhou rana kumna hamlou pu o. Mister Pauning Panmei. Mister Jeff Rongmei. Mister Jeff. Certificate of Appreciation. Mister Bonnie Tamang. Mister Jeff khang, mei na bam daina hiulou tu o. Thuanc ku the na, Jeff Rongmei ni. Mister Bonnie Tamei. Mathang khou Mister Khangamlung Tamei. Thuanc ku the, Mister Khangamlung. Thuanc ku the, za ni drum hei the. Kamei hei cultural dance group ta peyna support swna sw bammei khat the. Kamei hei single ni hu than e. Tawning bam mak khe ni. Kum thei traditional fire making, meic lakmei khou chuina swlou kanmei Mister F E Panmei tei bammei thei kum wa. Khatni Mister Pauning Panmei. Kanei hei bammei thei nzianlouna guang hamlou pu o. Niw ngai committee zay hona thunc ku the tuang tuang certificate of appreciation de. F E Panmei bam kha. Gay the kum the. Next khou rana takai dat tulou kha thunc ku the. Meic guayna mei ready di the, tei pazei cham how puni the. Tingaimei lu ni tuang leaders guay rui na laa palou di the. Meic guayna pazei cham the. Thowkumhmei karuk pina sa tari langmei guay kapaeng khou sa lwmmei naina bam e. Kumna zang la nuh e. Thank you the. Meic guayna mei pazei ready di tha. Sung mak ge bo. Are you guys ready? All right. I'd like to request all the leaders to kindly lead us in pazeimei section. Okay. Kalau tei English sa tiki la su mak he, Tamenglong la sa dat he. Tanow khang luang khat, tanow khang luang khat dungclou kha bo. Kathei kha tuna dungc sam rap rap bam gay mak guay ta zialouna. Tina arrange sw chui mai lou o. This is a repeated request. Please, everybody cooperate. Thank you. Zialouna slow kha bo. Adaeng kadungmei hei tuna sam seng the, tuna kara ran rui thay nai kumna. Dungclou rap rap tho, gaanvmei khat tuna khat zialouna. Drum nai ta khou thu. Oh, khou tha bo re pang de. Meic nunc dance troupe tana nunc se stage khou khou ram tu kai khang se. Oh, nane tu no. Chanam kan nai tu. Zai, lan. Lu suan mi pang na tu tu bam tu. La, tu wa she so. Check, check. Oh! Zai kham lei thau lana, kanmei guay akik kahau lana, Number 6. Thang dungc gay timei tu mei rek pan ni si mei zaeng ang ding. Number 6. Hei kai bammei. Hei nang kum bammei. Nang bam mak thei kailuang nsumei tu. Nang bam mak thei kailuang nsumei tu. Kai bammei. Hei nang kum bammei. 5. Kakuan na suan bam do. Hello. Tung lau ta tung do. Bang, bang, salaya. Nungai dai. Ai de. Number 3. Khui gu nang lam aluang pa cho. Khui gu nang lam aluang pa cho. Pai kai duang lana. Pai kai duang lana. Lam ma gui ri ri. Lam ma gui ri ri. Lam ma gui ri ri. Only 15 minutes left. Pet kha. bammei ngau ni. Amalai liang mali bang o. Tilu liang ke pai pui liang mei ngau ni. Tilu liang ke pai pui liang mei ngau ni. Malai liang mali guang o. Malai liang mali guang o. Tilu liang ke pai pui liang mei ngau ni. Tilu liang ke pai pui liang mei ngau ni. Malai liang mali guang o. Malai liang mali guang o. Suan dai, mei guay suan dai lo. Number 2. Number 8. Number 7 tei swan khou tu e. Mang khou tei tini papa. Mang chang khou tei dui ni papa. Mang khou tei dui ni papa. Zai chu chu ta la ge. Zai chu chu ta la ge. Mang khou tei dui ni papa. Zai chu chu ta la ge. Zai chu chu ta la ge. Mang khou tei dui ni papa. Zai chu chu ta la ge. Zai chu chu ta la ge. Mang khou tei dui ni papa. Zai chu chu ta la ge. Zai chu chu ta la ge. Mang khou tei dui ni papa. Zai chu chu ta la ge. Zai chu chu ta la ge. Kapit thau ram do, kiu de kara mani. Song number 8. Last today. Last song, last song. Song number 8. Bukan ni alam, cui ni alam. Oh. Last song. Oh, last song, sir. Go. Last song, one last song. Last song, do your best. Everyone, song number 8. Song number 8, song number 8. Last song ni the. Kai bro, kung kam guay ni participate swmei swna tingthaulou pu o. Kung kam guay ni tingthaulou pu o, kung kam guay o. Nai rui kham nai pung khe twna lung e. Kai na tingthaulou pu, kung kam guay ni, zalouna, please. Kai na, pazai, apa pazai, pazai khou. Lu ni swn tui na salou khou. Mei tuang guay hei, our culture, our identity tuang them bang bang. Kai na participate tui na salou khou, tuang guay na tuang the. Michael, focusing on you. Last song today. In the second, Number 8. Number 5 last. Number 5 last. Oh, ai ta last. Announcing booth khou lou bam e, khou tuang cho. Mei guay ta kabang lou kai rou. Kani the tai le, mei kan suan kam nang thiang nang tu. Last song. Briefing sw sui lou da ho. Last song, please. Nice experience. Rem, rem lou riu, lat ti thu sa lou hei di. Kumei sw bam tuang. Kumna, mei guay request mei ta mei ta khat. Mei guay na rim rim la ho tau, certificate of appreciation ta distribute sw da khang ni nai ram. Mei guay na mei ta khat, rim rim la khang tu zelo na. Atang mei ta vote of thanks, salou ta tu khat, tat ka ni the, tai re, mei ta salou ta kumna tam lou di khang. Kati ni tu. Facebook khou zauc la, hei hang ding e hei na. Mei guay na ta thunc ku the, mana gam ngai ni kumna, ai na, tat kai lou the, kumna sa ni the, kumna, ngai committee zang kumna, nai lamei, ni thunc kumei ta, tap tuang the, mana tuang vote of thanks ai kumna samnat ni na kum ta kai han suk ni, mana kaganv ni ta bam thai lana kumna, salou ni the, kumna, guang lammei guay na ta, committee zang kumna thunc kumei tei kumna dam tuang the, kumna, mi tuang mung khang rui na, raenglouna bammei, Rongmei Phom Delhi, khatni Rongmei Chamna Phom Delhi tuang officials nunc, khatni mpeyna thunc kumei da e, nangniw tuang support, zang rui na mi kummei tuang program hei, raeng bam ngam tuang e, ta kumna salam tuang the, kumna, aniu hei raenglou bam sini, aniu khou sponsor mei ka thei, hamei thei, machuang lammei, hamei thei, dinglou bammei mei ka thei, aniu kum tuang mung daihmei ni kumna raeng bam ngam mak ge, kum ngam khwan sini, kaniw, tau hei aniu tuang co-sponsor swloumei azuh ni nai e, ma mathang mathang, kakailou ni, Fatal Biotech, Renmei Hair and Beauty, number 3 khou Malangmei Brothers, mathang khou United Builders India, Mahesh Sharma, Greenland Associates, and Doctor Zailoungam Gonmei, kumna kaniw hei mpeyna co-sponsor swna swlou e, khatni well wishers, khatni donors, makaina rui na kumna donate swna swlou twna, hei kum tuang mung hei raeng pa bam tuang e, twmei ta kumna salam tuang the. Kumlana, aniu sai ngai guangmei guay rui na, tulou bam kung e twna lwm e, kumna catering department in charge tiilou twna, sungchuina sungloumei ryanramei dam hei laalou ma, kaluaina kumna thunc ku dam the, kumna heina ram ge, volunteers, khatni sound and display in charge, hamei thei tent house, hamei thei various in charge tiilou twna, katuang thau thau tei chuina talou twna kum tuang mung hei kumna thuina takai tuang the, including artist, khatni compere swloumei, khatni dance troupe, Burari khou rui, na nunc, khatni tau hei Rongmei Women's Cultural Dance Troupe Delhi, kaniw rui ni perform sw chuina thau the, nangniw ta ni thunc ku e, kumlana, artist, khatni dance troupe rui na, hei kummei tuang mung hei kumna, tina manimloumei, hamei thei tina karuloumei the. Kumna kaniw ta ni daina thuanc kumei tuang the. Kumna na ngai committee zaeng khou na ni khat simei khe, kum guang khwan sini thuanc ku the tuang the. Kumna salou tuang the, kumna na ta hei ni Ruangmei zanc na ram makmei, from various organization, amei thei baihmei zat nunc guang na kalam kalamei zu ni nai e, ni guayna tei kumna. Ngai committee zaeng khou na kumna thuanc kumei tei kumna dam tuang the. Kumna na ta hei guanglouna bammei guest khatni audience khatni Ruangmei tanzian the twna guang nung gay tuang the twna lwm e, kumna na meic guayna ta kumna ngai committee zaeng khou na kumna thuanc kumei tuang the, kumna meic guayna thuanc ku the twna tuang swna kumna bam daina hiulou khou ni. Thuanc ku the, kumna na tau hei another, tau hei za Tingkulung Pamei kamei hei Government of India khou officer khat de kum guang khwan sini kamei hei mpeyna humble swmei, tan tan gaymei, tan tan chammei twni the. Kumna talou tuang the, kamei hei convener sw suina swlou the. Na kalum ning ni daihmei niamhmei khat the twna kumna salou tuang the. Na tau hei ni tuang co, ni tuang convener tei guanglou dat pu o. Mei thei ni tuang co-sponsor nunc khang certificate of appreciation tuang hei kumna tii palou khang sw khou. Volunteers khang kha guang la. Mahesh Sharma, Greenland Associates, kamei ni co-sponsor swlou e. If you are here, Sir Mahesh Sharma, if you are around here, please come and accept our certificate of appreciation. Okay, kum ta thu, ang kha khang tiilou mei the. Zau Ramo Rao guanglou la khang ni. Kum ta thu nzaengna tiipat la khou. Lana Malangmei Brothers. Mi hei magayna bam daina hiulou khou, mi hei welcome cham. Kamei hei hostel ni, hamei the baih baihmei ni run swna bam e, kamei ni co-sponsor swlouna mi tuang event hei nthuihna takai tuang the, tuang ta kumna salou tuang the, magayna ta ni thuanc ku the, magayna bam daina hiulou khou. Mathang khou, Repmei Hair and Beauty, kamei ni sponsor sw bammei the, aniu tuang mung azuh khou kumna sw guang bammei the, kata ni chakhwang swloumei, hamei the thuanc ku the twmei tuang swna kumna certificate of appreciation hei kumna tiilou ni e. Na Repmei Hair and Beauty tuang proprietor bammei thei guanglou pu o. Hamei thei kakhunmei nunc titanglou nuhmei nai the guangna hanlou pu o twna kumna zang huan the. Kum ta Fatal Biotech. Mi hei ni ganv ngai 2024 Delhi NCR khang mpeyna lunglouna co-sponsor swloumei the. Kamei bam mak ge thei proprietor hamei thei head bam mak ge thei ganv khat guanglou la pu o. Kakai kakhunmei hamei thei titanglou nuhmei, hamlou nuhmei nai thei guang hamlou o twna kumna zang huan tuang the. Bam mak ge thei mathangc takai dat khang swlou khou. Certificate of Appreciation for the co-sponsors, United Builders India. Za Thungguang Thui hei CEO or Managing Director the. Mei hei ni tuang Friends Meet khatni hamei thei, ita sponsor sw guangmei khan mei the. Ta ni ngai committee zaeng rui na thuanc ku the tuang tuang. Zai pack lou na hei tiilou tuang the. Lana next khou na dana bam the, mi hei bus, tabui kum khou chuni na committee rui na pi suna bam khou, Doctor Zailou Ngam Gonmei, mei rui na bus khang sponsor swlou puni the twna lungning daina tiiploumei the. Kamei hei consultant radiologist swna hospital khat khou kanei khou sw bam tuang the. Kai khunmei khat rui na guang laalou pu tho, kamei bam na mang tuang the. Gayna bam daina hiulou khou ni. Thuanc ku the. Kumna na next khou Rongmei Women Cultural Dance Troupe Delhi. Kumna kaniw hei ni mpeyna kabung ta tiki ruloumei khat the. Kumna na nzianlouna Nang khan guang la la po. Rongmei Women's Cultural Dance Troupe tuang representatives khat, Ma'am Regina ni, pang kha guang la la po. Bam thu bam gay khang le twna lwm e. Ngai luai ni khou karuh than bam la ni thay mak e. Gay the. Ta hei bam na mang the. Next of Children of Northeast, please, Rongmei Society, Burari, Delhi. Aniu ni lam chuina lam loumei. Lau nam the, kumna na zat thangc guang tui rana, zay chuina zay loumei. He, kumna na zat thangc guang tui tani thunc ku e, Rongmei zat tan zianna, lam lu khou, peyna lu loumei, lungning dai khat the. Ai the, kumna na, Rongmei Cultural Dance Troupe Delhi, Rongmei Women's Cultural Dance Troupe Delhi tuang representatives khat rana, Certificate of Appreciation hei guang hamlou pu o. Tau hei, bam bam kum the. Gayna ban hiulou khou. Ni tani peyna thunc ku the, kaniw hei nurse nunc ni kazauh the, kamei ni nurse khanmei the. Kiu ram da. Nurse gay rap twna. Ni tani thunc ku the. Kumna na, Mister Gugu Rongmei, mei ni how da kum e, mei hei artist swna, dancer khatni lu suanmei, atu chuimei khat the, mei ni bamlou e the, guang hamlou pu o. Gugu Rongmei, ni hei pulou na the, behang kachak ta da kaman chau. Ai the, bam mak ge the. Kaluaina, magayna ta thunc ku the, man Rongmei, Ringsaeng diu twm ta kalou ta. Za rui nan Rongmei tu the ni, Ringsaeng diu twna kalou khou ni. Kumlou kani the, ni tuang tan tuan hei kumna luai khang sw kani the, magayna ta thunc ku the. Rongmei! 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 Thank you. Ntammei lu swna, lu khat swlouna kumna ntam khou tu e.